Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, tơlơi khăp ing, mơdah tơlơi yet lê, ruă ruê kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang, lĕ ană tring čar kơmar, ră anai giăm truh kơ thŭn phrâo laih. Yua anŭn tơlơi anai abih bang met wa, yua dah khơ̆t lĕ kơ tơlơi hơdip kơ ană mơnuih ta, grăp hrơi mông, grăp yang hrơi ƀlĕ, ta ƀuh ră anai tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ta dŏ ƀơi lŏn čar ta pô, hăng tơlơi ru lu kơ tơlơi rŭng. Rŭng mơ̆ng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, laih rŭng mơ̆ng tơlơi hơdip hăng kơnuk kơna Yuan kiă kriê, abih bang bruă ƀu hmâo tơlơi sa đăp năng. Yua anŭn tŏ mơ̆ng hrơi anai, mơ̆ng anai pơ anăp met wa ah, ta ƀuh lu mơta tui kơnuk kơna Yuan, kâo hmư̆ tơlơi pơhiăp met wa đa ayŏng đa adơi tơ mơ̆ng anih lŏn čar tơpơngư hmâo mơit rai ruă ruê kơ tơlơi hơdip ƀing Yuan hiư̆m pă ñu tuh kơhan. Laih tơ nao wai amăng ƀuôn, amăng plơi pla, amăng hma pơdai, ñu kiă kriê. Yua hơget ñu wai anŭn. Anŭn tơlơi anai lĕ kơ mơi ñu tui duah tơña kơ tơlơi anai anŭn mơi kiăng laĭ glaĭ kơ abih bang tơlơi hơdip ană ƀuôn sang ruă ruê kơ bruă anai. Yua anŭn tơlơi ñu wai met wa ah ayŏng adơi. Ƀu djơ̆ ñu wai ñu kiăng kơ pơdjai, ƀôdah ñu wai kiăng kơ pơrai kơ ană tring ƀuôn sang ta ôh. Ñu wai lĕ yua dah ñu huĭ kơ ñu pô yơh. Ñu thâo kơ bruă. Pô pơhiăp Yuan ñu wai, ñu laĭ hiư̆m pă ñu lĕ, có tật mới giật mình. Tơdah ñu ƀu hmâo ôh tơlơi soh. Yua hơget lĕ arăng djăp čar, arăng dưi đĭ pơyar, dưi čuă ngui, dưi hơ̆k mơak. Dưi hơ̆k mơak kơ tơlơi hrơi prăp met kơ hrơi Noel. Samơ̆ ñu hiư̆m pă, Yuan lĕ ñu phara. Hrơi Noel tăm yơh ñu prăp met kơ ling kơhan. Hrơi Noel tăm yơh ñu tui wai kơ ană ƀuôn sang. Hrơi Noel tăm yơh tui kơsem mơnuih ană ƀuôn sang, ană plơi pla, đa dŏ pơ hma, đa dŏ pơ sang, đa kơmpŭ kơ Ơi Adai. Ñu wai pơmă yơh. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi mơtă abih bang met wa, tơ ih anăm rŭng, laih dơ̆ng anăm huĭ kơbla kơ abih bang bruă tơ ñu ôh. Yuan, ih ƀuh laih, tơlơi hơdip Yuan. Tơ ñu pô, thâo hmâo tơlơi phiăn kơ ană mơnuih ôh, amăng lŏn čar kơ ñu pô. Ñu hơdip mă thâo mă kơ ñu pô, ñu kăn thâo lĕ. Pô pơhiăp Yuan ñu pia, tương lai và hiện tại. Yua hơget ta kiăng lĕ, kơ tơdah tơlơi hơdip kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu thâo tương lai, kơ ñu hmâo ngă ôh kơ ană ƀuôn sang. Ñu jing anai ñu thâo mă kơ ñu pô tăm yơh ƀu thâo ôh hrơi mơgi hiư̆m pă jing. Kơ hiư̆m pă truh ñu kăn thâo. Yua anŭn ñu rŭng yơh. Yua hơget lĕ kŏ dlô Đảng Cộng sản Việt Nam ră anai lĕ ƀu hmâo dlô, ƀu hmâo lŏn, mơ̆ng kơt ôh dŏ amăng dlô, tlang soh. Met wa. Tơdah ñu hmâo Đảng Cộng sản Việt Nam hlơi mă bruă asâo Yuan ñu hmâo dlô biă mơ̆ng kŏ ñu hmâo rŭng. Ñu hmâo huĭ ôh ñu thâo bruă. Laih dơ̆ng ñu thâo bruă ñu ƀuh, abih bang bruă ñu hmâo rŭng ôh. Laih dơ̆ng ñu kăn puăi mưč mač kơ ayŏng adơi ƀuôn sang plơi pla ta lơi. Ră anai ih thâo, Yuan ñu ƀu dưi ngă ôh. Yuan ñu lợi dụng mông anai yơh, ană ƀuôn sang đa kiăng prăk kơ ngui Tết anai, đa kiăng prăk kơ čuă ngui, hơ̆k mơak mŭt tơma hăng arăng hrơi Noel anai. Anŭn met wa. Ƀơ̆t kơ ñu dưi ngă sel. Ta tlĕ asâo, tlĕ bui, tlĕ mơnŭ, tlĕ abih bang yơh. Tăp năng đah bơnai pô ñu drơi ñu pô ñu sĭ mơ̆. Ih ƀuh yơh. Ka ƀu lĕ ôh đah kơi. Anŭn kơ mơi tơlơi čun ră anai, hă anai, lu biă mă trôi đa anih huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai, plơi Rơbai, plơi Kơsing. Lu tring mơkăn, plơi Črung kơ tơlơi ngă ayăt. Mŭt tơma lĕ tui hmư̆ kơ tơlơi ruă ruê kơ prăp met kơ hrơi Noel anai. Yua anŭn tơlơi anai abih bang bruă hiư̆m pă lĕ ñu mă tơlơi anŭn kơt tŭ yua kơ ñu. Ñu mă tơlơi anŭn ñu thâo, akŏ ama phŭn ñu akŏ trŭn lĕ ñu hiư̆m pă kơ wai kơjăp. Anăm brơi dah kơt ih hmư̆ tin tức, ƀôdah tơlơi pơhing hiư̆m ƀơi ñu ruai ih ƀă mơ̆ mơ̆ tañ. Ih ƀuh mơ̆. Yua anŭn ană ƀuôn sang ta hmâo prăk ƀuh nao mă. Lăm hơmlăm ih thâo mơ̆, arăng brơi ngă ayăt tăng ƀuôn sang plơi pla ta pô hơmlăm, hiư̆m mŭt kơ krôm arăng. Hiư̆m hmư̆ sŭ arăng lĕ 1 triệu 1, triệu 2 hơmlăm. Lĕ ih tơpai mơ̆ ñum ñum. 1 triệu 1, 2 anŭn hmâo tin kah, ƀu hmâo tin dih hiư̆m pă, ƀu hmâo, ƀu hmư̆ ôh anŭn kơnơ̆ng ñu hơtiar đôč anŭn arăng brơi ñu sơkĕt ih tơpai. Hơget ih tơpai thâo mơ̆ 30 rơbâo pơ Việt Nam. Anŭn ta lĕ, abih hăng anai lĕ, ană ƀuôn sang ta anai lĕ. Yuan pia đi vào ngõ cụt lĕ. Ƀu hmâo tơlơi kơtŭn ôh. Lơi tôč či jing. Yua kơ ñu ta hmâo tơlơi pơmĭn. Hơră anai lah hlơi ƀing thâo krăn tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng ƀu hmâo tơlơi ñŭm pai. Kơnơ̆ng mơnuih ană ƀôn sang tui duah sem hmư̆ hăng tơlơi keh găl, hăng hmư̆ tơlơi pơhing grăp hrơi mông. Ƀing anŭn yơh thâo hluh. Bơ ƀing mơnuih pai ruă, bơ ƀing mơnuih hưp ham, bơ ƀing mơnuih dŏ kơnăm mơmŏt, bơ ƀing mơnuih soh sat hiư̆m pă ñu thâo mơ̆ tơlơi anŭn ñu thâo. Mơguah ñu lĕ mơguah, tlam ñu lĕ tlam mơ̆. Ñu kăn thâo ôh mơguah anŭn dŭm mông, tlam dŭm mông. Lăm hrơi dŭm pluh mông ñu kăn thâo. Anŭn yơh, tơlơi hơdip kơ ană mơnuih ta rŭng lu mơta. Anŭn tơlơi pơhing kơ phrâo Jrai New Free mơdah kơ tơlơi yet lĕ abih bang tă kơ ană ƀôn sang hrŏ tŏ mơ̆ hrơi anai mơni pơnăp anai lĕ jing lơ 18 laih. Ƀiă tŭ ƀiă hrơi dơ̆ng. Truh kơ jơm nao mă hăng tơlơi Noel. Giăm truh thŭn phrâo laih. Yua anŭn kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta ih tŭ tơlơi kơnăp. Anăm pơmĭn lu hăng tơlơi tleh tlan, hăng tơlơi ƀlơ̆ng bơngăt ôh. Brơi ta ih hmâo sa ai, sa pran sa jua, hmâo tơlơi pơmĭn kơjăp, thâo wai lăng ană ƀiă, krup wai lăng ană čô, hơtao, kơnung djuai ƀôn sang, anih ta jĕ. Laih anăm rŭng ôh kơ bruă ƀơi lŏn ala, kơdah arăng wai ta ih, ƀôdah arăng pơrŭng ta ih, ƀôdah lu arăng puă mơ̆ kŭt ta ih, lu bruă anŭn, tơlơi anŭn anăm rŭng ôh. Yua kơ tơm ñu puă, tơm ñu puă kŭt, tơm ñu ngă sat, tơm ñu kiă kriê tơlơi anŭn sa hrơi dơi mông găl hrơi lăp truh kơ lĕ ñu tơ ñu pô đôč. Yua tơlơi anŭn anai lĕ mơi thâo, ƀu djơ̆ mơi thâo ôh met wa. Mơi dŏ pơ anai lĕ ƀu djơ̆ mơi dŏ ha čô mơi ôh. Ră anai kơ mơi dŏ hrăm ană ƀôn sang, ƀing tơpul djru pơ anai. Ƀu djơ̆ kơ mơi pô ôh dŏ, ră anai ană ƀôn sang kơ mơi pô, ƀing tơpul tŭ ơ hrŏm hơbĭt. Dŏ hơbĭt hăng ană ƀôn sang ta anai. Anŭn arăng lĕ ƀuh mơi ƀu dưi ôh lah lu arăng công an lah lu anŭn. Anŭn ta lĕ công an hăng ană ƀôn sang anŭn, ƀu djơ̆ công an lu ôh met wa. Ană ƀôn sang kơ lu. Ih ƀuh lĕ hlơi mă kơ bruă kơ kơna Yuan anŭn, ƀiă đôč lah. Ană ƀôn sang ih lu. Tơdah lu hăng tơlơi mă ƀing mă bruă kơ kơna Yuan anŭn hiư̆m pă. Ñu ta jing. Yua dah tơlơi abih bang bruă ih hmâo tŭ ta lĕ khua hăng ană ƀôn sang, ană ƀôn sang kơ lu khua ñu ha čô đôč. Ră anai ană ƀôn sang kơ kaĭ mơ̆ ta mă tơlơi ñu, ta thâo tơlơi pơhing lĕ. Hơget bruă ñu ngă. Yua dah ană ta ñu lĕ kơnơ̆ng sa boh mơta đôč, bơ ană ƀôn sang sa rơbăn, sa rơbâo, sa klăk mơta, dlăng ta ñu. Laih hơget ñu ngă, ƀơ̆ng sun ngăn hă. Ƀôdah mă krư̆ pô anai hă. Ƀôdah ngă sat pô adih, pă mơi thâo sel đôč yơh đe. Mơi thâo hơget mơi ngă. Mơi thâo, mơi mơdah rup, mơi thưr čih anăn. Laih dơ̆ng dah arăng kiăng sem dlăng ta ñu mơ̆ng anai pơ anăp. Tơdah ñu thâo plih, mơi lĕ ñu plih mơ̆n. Tơdah ñu ƀu thâo plih, mơi lĕ kăn thâo plih mơ̆n. Yua anŭn mông găl hrơi lăp kơdih anŭn lĕ arăng iâu ƀing ană ƀiă ñu anŭn yơh, hiăp hăng ta ñu pô. Čô ñu pô yơh mă ñu pô. Ka ƀu lĕ ôh ană ñu. Anŭn met wa. Yua dah tơlơi tŭm klŭm ră anai arăng mă bruă hăng tơlơi keh găl. Ƀu djơ̆ arăng mă bruă hăng tơlơi kơsung kơtang, hăng tơlơi phao kơtuang. Ƀôdah hăng tơlơi pơkoh, ƀôdah pơdjơ̆ pơtaih anai dih ôh. Arăng nao hăng tơlơi tơpă, nao hăng tơlơi keh găl. Ƀu hmâo luč sa čô mơnuih hăng tơlơi anŭn ôh. Tơdah arăng kiăng blah ngă, ƀu djơ̆ truh ta anai ôh. Mơ̆ng hlâo lĕ arăng dưm tơlơi blah ngă. Tui Đảng Cộng sản Việt Nam anai ƀuh mơ̆. Ñu lĕ hiư̆m pă ñu yap ta, tăm khủng bố bruă ñu mơ̆. Tăm đảo Prăng, đảo Mi mơ̆ mơ̆. Tăm phá hoại chính sách mơ̆ mơ̆. Tăm phá rối an ninh mơ̆ mơ̆. Tui hluai ñu kiăng dưm mă met wa. Tơlơi anŭn ih huĭ mă kơ ñu ih lĕ, ñu lĕ kơ ih anŭn. Ih ƀu hmâo bơngăt hmâo rŭng ôh, yua dah tơlơi anŭn ƀu djơ̆ kơ ta ôh jing. Abih bang tơlơi anŭn djơ̆ tơ ñu sa đôč. Phá rối ñu mơ̆ phá rối ƀiă. Ta ană ƀôn sang ta ih thâo. Pơ Mi ƀu thâo, pơ Thái ƀu thâo, pơ Kur ƀu thâo. Ta thâo mă mơguah. Nao hma, tlam wĭt pơ sang đôč yơh ta, kơnơ̆ng hơdip Yuan pia sống qua ngày. Yua hơget ñu huĭ, yua hơget ñu prŭng ih, ih đaŏ ñu nao prŭng ih tơlơi đaŏ. Ih ngă hma ñu mă krư̆ ih ngă hma. Sĭ thâo hơdip, ñu prŭng ih anŭn ñu chia rẽ ih, ñu phá hoại ih. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn abih bang tơm ñu hiăp, tơm ñu lĕ anŭn tơlơi djơ̆ tơ ñu sel đôč sel đôč. Anŭn mông anai bơni ih, abih bang met wa, Jrai New Free mơjưh kơ tơlơi yet lĕ, mơ̆ng mơnit mông mơi mơđung lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi khăp pap. Grăp hrơi mông mơtă kơ ană ƀôn sang anăm rŭng răng ôh abih bang bruă ră anai kơčưm mă bruă. Hăng tơlơi keh găl tơlơi phiăn mơnuih. Laih dơ̆ng kiăng djru kơ ană ƀôn sang brơi thâo kơjăp, anăm dlăng ôh phung roh ñu plư, anăm hmư̆ ôh phung roh ñu mčŭt mčhur. Abih bang bruă ră kơ tơlơi ñu ngă. Ta ană ƀôn sang ta lu, ƀu djơ̆ Yuan roh ôh kơ tơlơi keh găl, kơ ta pô, pô phŭn pô lŏn. Bơni abih bang.